Bhikkhūnaṃ paccavekkhānaṃ Isipatana nāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Sahamati nāmakena mahābrahmena yācito catuddisaṃ pakāsanto lokanātho adesayī. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattijātakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā paccavekkheyya bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitā na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho. Yampicchaṃ na labhante tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodhocāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave Pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambodhiṃ abhijaññāsi. Yato ca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake Sabrahmaṇake sassamaṇabrāhmaṇiyā bhāsāya sadevamanuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambodhiṃ abhisaññāti. Ñāṇassa me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā paccavekkhiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇīye paññāne āyasmato koṇḍaññassa virajaṃ vimalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattati me pana bhagavatā dhammacakkaṃ bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattati, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattati, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikadevānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattati, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsādevānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmānavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ, appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattināṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmalokā devā saddamanussāvesuṃ: Yadidaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ, Appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā sattā abbhuggachanti. Ayaṃ sattasahassakā dhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi aggirikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā etaṃ udānaṃ udānesi: Aññā devatā bho koṇḍañño, aññā devatā bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāti koṇḍañño yeva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo vigatadhammo pariyogāladhammo tiṇṇaṃ vicikiccho vigatakaṭhaṅgato visarissapaṭṭho aparichayo. Sādhu dassane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato sandiṭṭhike bāpicchaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo cara brahmacariyaṃ, sammādukkhaṃ ariyakiriyāti. Tāvatassa āyasmato upasampadā hoti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavato oṇāsīsavakaṃ brahmalokaya မြတ်များနိဗ္ဗာန်ကို ဒေဝေ ကြားကုန်လျက် ကလျာဏ ဩ သူတော်ကောင်းတို့ catuddesaṃ dukkhasamudayanirodhāni မဂ္ဂသင်္ညာ လေးသစ္စာဟု လွန်စွာခက်ခဲ တရားနာကို pakassanto တင့်မြုပ်ကောင်းစဉ် ကောင်းကင်နှင့်လ ယထာ ကဲ့သို့ ထင်ရှားစွာ ဟောတော်မူတတ်သော lokanātho လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့၏ အသာရကုံတို့၏ ခိုလှုံရာတွင် ကိုးစားမှီခိုရာလည်း ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် sahampati nāmake သုံးတိုင်း ဘုံသာ ကျော်ကြားနန္တိ sahampati အမည်ရှိသော မဟာဗြဟ္မာ အေးချမ်းအဟုန်ကြောင့် တောက်တောက်ထင်လျက် မြတ်သော မျက်မှမင်းကြီးသည် yācito သုတ္တမဟာ မြေဥစ္စာကို ဟောပြစဉ်ငါ ပြည့်သာညွတ်တတ် ချုပ်ထားတောင်းပန်အပ်သည်ဖြစ်၍ iddhividhana nāmake ဘုရား ပစ္စေကဗုဒ္ဓ အရိယသခင် တေ အချင်းသူများတို့ ကောင်းကင်ထဲမှ ဆင်းသက်ရာ ပြန်ကြွတော်မူရာဖြစ်သော ပြုပ္ပန္တိ iddhividhana အမည်ရှိသော မင်္ဂလာရေ သောကခပ်သိမ်းတို့အလွတ် ကင်းဝေးရန် ဘေးမင်းပေးရာ ဖြစ်သသောကြောင့် မင်္ဂလာဟုံ ယခု မြတ်ကျိုးအင်္ဂနံတော်ကြီး၌ ပစ္စဝေက္ခိဏံ ဘိက္ခု ပစ္စဝေက္ခိဏံ ဘိက္ခုနံ ကောဍညဏေ ဝပ္ပမဟာနံ ထေမွာ အတ္တဇိပတ္တိယဟု နာမဘွဲ့ရှိ ဝဂ္ဂိသခင် ထေအချင်းငါးဦးတို့အား နိဗ္ဗာနပါပကံ အိုနာသေရေး ဒုက္ခဘေးမှ ကင်းဝေးရာ မမြတ်နိဗ္ဗာန်သို့ ဧကံ ဆယ်ဆယ် ယုံစေတတ်ထက်သော ဓမ္မဝရံ နတ်လူဗြဟ္မာ ဆုချရေးပဲ စေခြင်းတငန် သတ္တသင်ခြင်းမရေတွက်လောက်အောင် လွန်စွာမုံမို့ မဖို့သို့လွန် တရားမွန်သောအမှန်အစစ် ပေးမြတ်ဖြစ်သော တရားထူးလည်းဖြစ်ပေတတ်သော ယံဓမ္မစက္ကံ သုံးဖို့ တိုက်သနံကြ ပူဇော်ခြင်း ဓမ္မစကြာတရားတော်များကို အတ္တိတယိ ရွှေဉာဏ်ကွီးမြင်လျက် တရားဥဟောတော်မူလေပြီ။ သဗ္ဗဒေဝီ အလုံးစုံသော သမုဒ္ဒေန ဥပုဗ္ဗုဒ္ဓေ ဝိသုဒ္ဓေန အပေါင်းတို့သည် နိုင်တည်တံ့ လွမ်းစားစုံမဲ့ လိုလားနေ